Салават Юлаев, Таухан Элем. Минем туған кызларым, балдай татлы холырым, йылымдарым урманым, күккә ашкан Уралым. Минем изге теләгем, һеҙҙе һөйә йөрәгем. Мин Атанғолова Рәлиә Тимерхан ҡыҙы, Стәрлебаш районының 3-нче һанлы балалар баҡсаһының тәрбиәсеһе. Бөгөн башҡорт халыҡ әкиәте «Ҡурайсыны» һөйләп ишеттерәм. Борон-борон заманда йәшәгән ти бай. Уның Гәрәй исемле улы булған ти. Гәрәй бәләкәйҙән үк атаһының ялсылары белән һунарға йөрөргә яратҡан ти. Бер көн Гәрәй атаһына килгәндә: «Атай, бөгөн һунарға үҙем генә сығайым әле», тип рөхсәт һораған ти. Ләкин атаһы рөхсәт бирмәгән ти. Атаһының һүҙен тыңламайынса, Гәрәй яңғыҙы ғына һунарға сығып киткән. Бер көн үткән, 2 көн үткән, Гәрәй юҡ та юҡ ти. Атна-ун көн үткәс, бай ялсыларын саҡырып китергәндә: «Гәрәйҙе эҙләп алып ҡайтығыҙ, тапмаһағыҙ, мин һеҙҙе яртҡыс бүреләргә ырғытырмын», тигән әмер биргән дә ялсыларын сығарып ебәргән ти. Ялсылар тирә-яҡларҙы ҡыҙҙырып эҙләгәндәр, таба алмайҙар ти. Тау-таш, урман эстәрен эҙләп йөрөгәндә, Гәрәйҙең йыртылып бөткән кейемдәрен генә табып алғандар ҙа оло ҡайғыға ҡалғандар ти. Шул саҡ улар ҡырына бер ҡарт килеп сыҡҡан ти. Ялсылар ҡартҡа хәлде һөйләп биргәндәр ҙә кәңәш һорағандар ти. Ҡарт уларға: «Ярар, уландар, бөгөнгә ял итегеҙ, ә иртәгә иртүк ҡуҙғалырбыҙ», тигән. Иртән иртүк ат һәм ялсылар юлға сыҡҡандар. Бай йортона килеп етһәләр, хужа уларҙы ҡапҡа тышынан уҡ ҡаршы алған ти. «Йә, нимә әйтерһегеҙ? Гәрәйҙе таптығыҙмы?» тип һорауҙар бирә башлаған. Ялсылар нимә эшләргә белмәй, ни әйтергә белмәй аптырашта ҡалғандар ти. Шул саҡ ҡарт ҡурайын алып уйнап ебәргән. Ҡурайҙың тауышы шундай моңло, шундай көслө булған, хатта баҡсалағы һандуғастар ҙа һайрауҙарынан туҡтап, хайран ҡалып тыңлап торғандар ти. Бай һәм ялсылар ҡурай моңонан илап ебәргәндәр ти. Бай ҡурай моңонан улының һәләк булыуын аңлаған ти. Ҡурай моңо байҙы күңелен баҫҡан һәм ҡайғыһын йыуатҡан. Бына шулай ҡурай моңо кешеләрҙе үлемдән ҡотҡарған, ҡайғылының ҡайғыһын баҫҡан. Мин Әхметова Регина, 4-нче класс уҡыусыһы, Әлфис Гаязов бишле. Мәктәптән йүгереп ҡайтты. Кәпәсен кырын һалған, һыймай эсенә шатлығы. Ағайым бишле алған. Өләсәй уға ҡарап, башы күккә тейгән ти. Һипкә ҡаплаган танауын, нисек күккә сыйған ти. Тағы уның ауыҙы ти ҡолаҡтарына еткән. Дәрестә бишле алыуҙың билдәһе шулай микән? Улова Аделина, 4-нче класста уҡыйым. Факия Туғызбаева, Төлкө хата. Төлкө хата ти баҙарҙа бер ток кишер орлоғон, аптырата йәнлектәрҙең орлоғоноң ҙурлығын. Маҡтап хата төлкө, теле телгә йоҡмайса, йәнлектәр ала тоҡсайлап, һүҙен йоҡмайса. Бер орлоҡтан килограмм алдым кишер уңышын, бик шәп сорт уйлап сығардым. Тамаҡ туҡ булды кешен, килеп сыҡты баҙар буйлап, күршеһе етеҙ ҡуян. Ха-ха-ха-ха, хи-хи-хи-хи-хи, көлә лә көлә йығылып. Был ҡуянға нимә булған? Уны һырып алды йәнлек, хәйлә бирсә асығын, йыртылдыммы әллә һинә
Куян көлке капсыгын. Ха-ха-ха-ха-ха. Төлке былтыр кишер тип янылыштан, әни сәскә күп итеп. Балалары бахыр кайдар, кыш буена асыккан. Нисек ахта хата төлке, шул әнис орлыгын. Әйтмәһәм дә беләһез уның йырлыгын. Карахалар тирә-якка, төлкенең елдәр искән. Куян гына хама көлә. Ха-ха-ха-ха, хи-хи-хи-хи. Энис бигрәк шәп. Кәтибә Кинйә Булатова, әсә күңеле. Әсә күңеле тәрән диңгез тиде. Шикләнмәйем, ысыл шулай бит. Ул күңелгә күпме шатлык һәм кайгылар да бик күп хыялы. Авырлыкның бары онытау, балаһының бәхете хакына. Тик балалар әсә күңелләрен аңла алмый кала еш кына. Мәшәкатьһез ниһән юрайгандай, үсеп алгач, кайһы балалар әсәйләрен авыр һүзләр әйтеп, уңмаслык яра һалалар. Әсә күңеле тәрән диңгез тиде. Кисерер ул бәлки балаһын. Һаман өзелер ул балан тиеп, һызлаһа ла йөрәк яраһын.